Koum ar zatir kouza loi ar de asé mui uggwá membar, endilla uggwá lidar gon sanno. Allah more zeddúr tojuruba, zeddúr fora leká cíkaiye, eddúr bútore tehón de, ite hono mikká ekkán paban lok samu nai de híyan, ite Rezabuddin. Ite essíalla bandor, essíalla zasé, cíal boni giyé goi. Hono membar ókkol taluk nai. Ite yari uwa sibi diri, aiyóre mode teng mare de, tóile fúno. Hono no. Añárattú age ziba mouka accíl ba internationally duri duri ar gori fela, ziín niki alhamdulillah, Doctor Wakaruddinor accíl ottór maze internationally añáráre sinibálla buli, añárar hálotore sinibálla buli, ICJ zaibálla buli, zaá kiccú goijjíl, hín bekkún international stage or maze goijjíl de. Misá hotá no hois. Tor bái mori bisót daile ne? Tor báire duniyar maze baikas gora bái mui. Rohingya zatir bútore completely. Mora zatittú munzara gora bái diba mui clear gori homot de. Yián aziya fúnile to hotá. Hone keno? Mor abar zate mor leká mor hotá. Gura komor mundi sabut diya bái tor bái. Hondilla mori bisót daile jonno nosib gore ettór uggwá virus accíl, corona virus ottu nora hotara. Rohingya komolla. Buzí na? Foran de giyé goi. Tóile tor báiyor mori giyé de itar nam kela dóri adde asé, tor báiyor Rohingya komolla platform bana diye hoddé, iyanor maze hono tarikh uddá luwa no za. Hono tarikh uddá luwa no za. Hono nofsor maze uddá luwa no za. Hono ekkán Rohingya komolla faida gori no za. Lusan bade. Tóile agor al zika fisar al ek koi diri. Iyan de fisar al to iyan de hono bor. Atóine, fúno. Gorano zaiyóre goríbolla honodin mouka no fai, kiyólla mouka no de de tolla. Yá zehón mouka íba aiccé, mouka íbare añára keéngorí íbare dóri táiyóre mumkin théli loi zai faiccúm. That is our fundamental duty ehón. Añára internationally noya organization ókkol bañdir, political rights faibálla buli, tarfor hoóir, añára de asté sole representative, iín, tarfor zaiyóre hoóir goi, añáráre marer, dórer, gór bari hári loi félaiye, furat diye. This stage is over. Iín furai giyé goi. English zanon na? Hé, English zanon. American maze giyé de tolla English hotá ekkán diyan hoi de hoddé walla. Fura English zanon na tui? Hé? Tor ispela English naki degree loiyós English or? Internationally organization banile, hín uitará ondilla bana foribo de kiyólla añárar decót fottí dece dece manúic ókkol zai goi to, tarár social development olla buli gorón sade. Baáre bañdiyóre amottor ore zaiyóre gorón goi, this stage is over. Toi yá ze tará niki ze platform bainde camp or maze, híbare añára keéngorí mozbut gorí ore. Hé, fúinno niya? Camp or maze ze platform bainde ere Bangladecor nam ane. Hakikote Bangladecor hókumotor Bangladecor honó ekkán taluk nái. Gura koum uj goijjó no. CRPH e ziyán zikir goijjé, ziyán hotá hoiyé, ítara completely, ítara pabon loi cam hotolote gorí aiyé der bútore hótara hamor maze héra híba asé de tolla, híbare estemal gorí de tolla. Yá ziba camp or maze ze platform banaiyé, híba loi ítara ki gorí zadde yián fúno age. Ítara keéngorí mumkin tarár political rights ókkol asé, híin ar fai zaibálla buli, keéngorí ítara ham gorí faribó, hítarare añárattú modot gorí zon, híyan de asté ehón bicí zoruri jinis, híyan añárattú gora foribó. Híyan alhamdulillah añára goríbolla kucíc ó gorír, mui nize baze de asté híyanor maze participate ó gorómor. Ar Borma Tor híyan hotá honnán hoó na, ze camp or maze hodún opposite party asé, opposite tonzim ókkol asé, e hotá óilde híyan. In honímikká hotá, hók hotá hoilé honímikká guná no óibo. Misá hotá hoódde ói tákile, yá misá buzódde ói tákile guná bicí óibo. Kéyal goijjó. Inor sóic, inor hakikot, inor proman. Kiccú nai haram. Honó hakikot nai. Fúno. Neta mozin, Bormar environment mozin, Bormar history mozin, Bormar maze bana political party koi zaiyóre, hotá hoiyóre rights fade híyan de asté, e diyar, Bormar maze nai. Toi tottú yián to fua no forer. Tui to 80 bosór en Rohingya gór bari kinara asé, Rohingya gór bari, tuáñra er asé, tuáñra majority loi ham gora foribo en goddé no ni. Tui 80 bosór baade yián hoódde niki? Mogor dórmor mazé, Bormar dórmor mazé, ítarattú hotá hoi, right fúna ba hoódde hotá yián. Ín gudú ki hoós bera? Ín gudú ki hoós? Ín uggwá siyalottú asé, índilla demak ín. Ín hoó foredde hotá no hoó. Political party ttu fúañti fúañti uggwá to táka fore. Takot íba gorí ano, no de political ziba structure uggwá bani diye, hítarattú ín gorí a foribo. Ín goríballa buli, añárar maincólla buli, añárattú kiccú kiccú jinis analyze gora foribo, saá foribo. Ekkán jinis saá foredde, Bormar bútore sai foila, ALA de tarattú ziba political wing asé ULA, tara keéngorí ham goijjé, tara goríyore tara keéngorí kamiyab óiye, tara keéngoríyore tara strategy ki, hín dasta añárattú ziba niki kemor maze political platform aiccé, tarattú hín daste analyze gora foribo, hín ara study gora foribo. Kiyá kuwa internationally saile? Ore ottú ki hobar nei de soya. The Rohingya political and the issue develop, issue enabling a new, uggwá lekí diye no, ARU diye, a new platform whose agreement and the campaign to lighten suffering their distress we is proud of disparate, it issue crucial for US to engage with this development. Íte ere lekké de ere bútore mui tuáñrare hoi de hamot de. Ítar leká gín, íte hoódde hotá hín zate ere nai, ibá asé, kessú kessú asé ar kessú kessú nai. Eto ene ibá plan ki hobar no onora? Ibá plan, ziín godún ehón oinno dóilla fati ókkole, oinno dóilla sur ókkole, dañati ókkole, musorera, ekké ekké sode bodor gorer, e plan hín na. Palestine-or maze zai sai, Gazar maze 2.5 million manúic, 2 bosór mura uottú endilla bom marer, ground troop-e marer, tank-e marer, drone-e marer, houwa manúic Gazattú 2.5 million-or maze niyoli giyé goi. Lak hañsasi manúic mori giyé yó, baf mori giyé, gucítiya gucítiya maze ekzon duizon roi giyé de, héndilla family ókkol tó asé, kintu ekdhake tumaile addheke duñti, hédhake tumaile addheke duñti, tuñri zaiyóre honódin nizor zagattú niyoli zaiyóre fana loibálla buli kucíc no gorí. Hotá ín amottú hoité asan, kiyólla mui. Tóile tui to hotá yián hoiyós. Yián azi aiyé de kiyólla hoiyós hotá yián? Tui no hoiyós de. Tor zoban ín aijjó asé de no ni? Tuáñra manúic insán né naki insánor suilla de hotá hoó de. Decór bútore beca beci zulum gorer, ar zasé kagos sára manúic hodúkkaye maramari gorí, manúic inóre niyala félai de, inór anzam tarattú luwa foribo buli héen hoiyé de no ni? Tui no hoiyé de. Ki hotá hoór zai giyé niki? Tóile ehón aiyé de ki hoór? Gazar mesal diyé, Gazar maze ekulti maille ekule za, ekulti maille ekule za, yar bade zobin ere no de. Tóile ín to añára social media maze lekíro, hoóiro. Te ín diye kissú cíkor de dohómor uwa. Buijjón né? Te zobin eri di no fare hoódde zinis yián tui aziya hotá yián aiyé de kiyólla zikir goijjós? Sari mikká to nakamiyat, zobano nakamiyat, elómo nakamiyat, sóico nakamiyat, siyasoto nakamiyat. Ar tui de tottú siyasot goríbolla elóm yián nai ó, zoban yián nai ó. Fúno. Añárar decót no, decór bútore no, decór maze ze tará niki endilla face gorer, hítara, tará hoibar de, tará keñza goijjé de. Mottú hoité asan, kintu asan óile hodún reality hín hodún jinis, hín hodún asta añárattú Hon sa hoi fara foribo. Toi hétolla buli toi Gazar maze de ki aijja hítarare tuni ori zaibolla buli bout dilla guli hodún international community ye kucíc goijjé de asé, to kintu niyalai no fare kiyólla, yián hoibar te niyoli gile gile goi, ar goli no faribo de yián. In nizor decóttu niyoli gile añára to goli faron bout muckil. Tahóle no border or maze kei ekko 50 bosór, 60 bosór ói giyé niyoli giyé de, aijja tarare decóttu thaim ta mani loi de to goli no faribo. Toi etolla añárattu that will be. Toi Thailand or maze kerain ókkol niyoli giyé de tarare mani loi de 50 bosór, 60 bosór mani no loi de yián, yián aijjar hotá de no. Tui hín hobore ham no gorotto. Hín hobore siyasot no gorotto. Yar iye hín hobore hono suk nai to. Hín ya, yedde kela monti horgai. Buijjó né? Bekuf dabai, honi bika nai. Tonnane duniya bore ahol gura, gumara, ahol bari manúic, duniya bore honi bika nai, ya hobar de hotá no. Gura kome zane. Buijjó né? Fúno. Ar mane mane taga óibo hín. Totolla buli zin niki ze platform bani diye tarattu hín ore saá foribo, hín mozin gora foribo, héndilla gori ore, héndilla ekkurilla no óileyo, ar itara goribálla buli camp or giya íbattu organization óile hoó, council óile hoó, platform óile hoó, tarattu nizor tagot uggwá kengori banaibo, nizor Kiyór tagot banaodde? Camp or platform or kiyór tagot banaodde? Camp or maze banai diyé de íbar tagot, íbar tagot kengori banaibo de? Tagot banai asé de no ni? No hoito zamodde gura komore. Ite ki hoódde ekka gori fúno. Ite atine ki cúru goijjé ekkena gori fúno. Hétolla hoilum de mui CRPH ze salor. In tuáñrattú zuab diya foribo no. Tuáñra basoni nái, kéyal goijjó. Tuáñra honó mikká haroni nái. In tuáñrar loi development gore. Buijjó né? Tuñí zibar nam dóri, ziyar nam dóri, ze ARU nam dóri, tuñí zibar hotá hoiyó, stop bana foribo goronor bútore. Ki bái, tar zobanottú niyolodde hotá yián. Buijjó né? Zedún kom hótara óiye, zedún camp or bútore hótara óiye, sóiz beggín CRPH zibá salor manúic íte, mui tuáñre yián aros goromor. Ín tuáñre honódin maf diya no zaibo, kéyal goijjó. Tóile fúno, stop hare bana foribo buli hoór itar torofottí. Political rights olla buli kengori hotá hoibo, kiyólla one point or another. Odo odo hotá yó hoó foribo. Mok loi hoilé hoó, Borma loi hoilé hoó, hotá hoó foribo. Hotá hoite nizottú uggwá politically ar daste duwar bol hín di no táka foribo. To politically duwar bol ibá asé de hoñtté loti. Tottí amottí kiyór politically duwar bol kitab ore? Tui honnúa atil? Tore hone hoito hoiye hotá yián? Tore hone kouza banaiye? Ibá hotá no aiyér. Mui tore attack gorómor de no, tor hotá loi homor de. Tore hone banaiye? Tore hone tuille? Tor babote hone bút diye? Tui e zoban ar miyala di faribi né? Tore koume kouza banaiye né? Tore koume support gore né? Ín tor ká tui hoódde hotá ín, tor hotá etolla honí mikká no háre, tor elómo no háre, tor sóico no háre, tor siyasot no háre. Kiyór development banodde? Kiyór duwar tagot banodde? Duwar tagot banai diba aziya duwa nine October loti uri zobinor bútore ze hammin gorér, koumor raitolla hókolla, zuddó zahid gorér, maramari gorér, jan der. Hé? Mok loi hotá hoó fore, Borma loi hotá hoó fore, tui honnúa? How are you? Tumi ki sain? Fúno. Hín goitte, politically hín goitte ehón añárattú ide asól zimma, tuáñrar loi fúañti ham gorón, tuáñrar modot gorón, tuáñrar zehón tuáñrar road map banaiba, tuáñrar zehón mechanism goriba, tuáñrar zehón technicality ókkol goriba, hér bútore añára international asé, hísabe international oinno modot loiyóre. Honó international nai, honó international source nai, honó international modde power nai tui. Yián modde song gori bisar di fari. Honó hakigot nai. Tor yari yó koume lati mari feli diye. I don't care. Nothing. Honókkan forisoy uddá nái. Añáttu yían ore tui aiyá de zate tuáñra platform inde banar dóile añára international community r mazé ham gorer dóile la hawla wala quwwata illa billah. Hín, híndilla zerbadi hotá udún no hois. Onorá keéngori modot gorí di zai faijjum, onorár hín onorá keéngori gorí faribá, onorár fúañti añára keéngori ham gorí faijjum, híyan óilde ehón añárar political landscape. Rohingyar politics or landscape. Ettú tai, goréttu tai zare, tuáñrar rights loi diyum, añára tuáñralla aiyér, tuáñrar bati diyum, tuáñralla maittum, tuáñralla hoittum. Na, maittum. Ya, bekkún héttu gora foribo. Activities ókkol asé. Nizor tagot doro goríbolla buli, nizor political rights zin asé hín faibolla buli, ei platform camp or maze ziba bainde, it has to come from there. Platform ki tonzim bainde de? Nizor tagot, nizor right olla tonzim bainde asé, tagot asé, beggín asé, ati nei, mui tui kiyór hotá hoór? Mui gura koum ttu sual gorom. Ín ki manúic? Manúic ínottú matár mogosor mazé gúa asé né naki demak asé? Íne tuadde ki, íne saadde ki? Onora buzí faron né? Íne international level or mazé ham gorí bóle, ínore hone fas goríbo? Duniya yíanor mazé ar honó suic nái. Honike na, honike no mane ín. Honó suicor mazé luwa no zai ín. Honó hakikotor mazé no aiyé. Buijjó né? Ín hoto duwa loi loi hotá hoto hoi, international level or mazé ham gorí bóle hoi. Maincór zate development asé hoto alok gorí tonzim hoto banai bóle hoi, duware tagot banai bóle hoi. Mottí de bái ende koume faisala goró. Fúno aró. Baáttu tai añára boite aiyóre dola maille no óibo. Baár kulti tai añára dola ki maribo tui? Baár kulti tai añára dola maribolla to tui kessú nái. Dola maribolla zobin ó nái. Zobinor meri ó nái, siyasot ó nái. Tor siyasot to zobinot ó no háribo, merit ó no háribo, hono zagat ó no háribo, kessú no háribo. Tor elom ó no háribo. Zobinot ó no tui. Tui uggwá ala hán ekkene kutta gaggu bang gaggu or. Ín no to mamela ín. Ziba niki internationally añára así. Híba ki bóle hoile, industry, social development ókkol. Hono social development no. Education, healthcare, like, leadership, ar daste advocacy ókkol goron toron hín. Sawa. Hín, leadership bóle ki? Tor babe tore cíkai né? Leadership dibolla tore. Leadership or elom foijjon né? Leadership or zoban cíkkon né? Leadership or hotá cíkkon né? Hé? Sudur wakat sára maincór handan beça, wakat sára maincór fuzziyan beça. Córom nái, háiya nái, forda nái. Hé? Tor ma oddina zoban asé né? Zobin asé né? Tor ma zagattú siri biyai de zobin yián tottú asé né? Tui zai táikko de yián tor mattú siri biyai de zobin né? Hé? Tor mattú óiye de zobin né? Tor mattú óiye de zagar mazé fonná boiccé de fonná né? Fúno. Mottú hotá se de age. Education. Kiyólla education hoó de íba, uggwá insanottú zeén uggwá dola, dana asé, backbone, education hoó de íba uggwá society r backbone. Education íba no táile society íba daste fáñs ói zaibo, íba daste háñsi zaibo, íba daste demoralize ói zaibo. Hé. To aijja 8-9 bosór ói giyé goi, hono education nai, tolla buli education ani don, hín goron, hín daste, ar international zin duri hín daste, híba yó daste beci bor. Kiyór education anor de 9 bosóror mazé? Ki education cíkaiyós? Honnán education or formula banai faijjós? Kiyólla education or nam dóro? Foñya cíkkuwa de né? Koumore foñya cíka foribo buli hoiyar de? Yián hoitó sór de né? Hé? Agor nizor wakat thík gor. Tor education or bútotti, tor zobanotti ki knowledge de yián tor matár mogozotti. Yián torgán tui thík gor age. Thík gori umore hoyate bore fanna sa. Fuiskara.